Oh, Tuan Cik. Iyo, Da. Nampaknyo sampai di siko jo hubungan awak, Cik. Tu bapo kok cak itu Uda mangecek? Bini Uda lah mulai curiga, Cik. Hah? Jadi lah babini Uda? Iyo, Cik. Tu ngapo ndak Uda kecekan ka den? Lupo, Cik. Den kok tau Uda lah babini, ah? Ndak ka nio den doh. Maaf yo, Cik. Tu kok Uda campakan den? Tu baa lai, Cik. Pado den lo dicampakan dek bini den. Tu anak ko baa? Pandai-pandai kau se lai, Cik. Ndak ka tangguang jawab Uda doh. Yo indak den, Cik. Lah yo, Cik. Pulsa den lah abih, Cik. Goodbye, Cik. Mak! Mak! Amak! Oi, Da, dek a awak tu, Da? Eh, caliak lah di kau. Iyo, baduo lah pai mancaliak. Eh, den sadang masak batu cincin, pailah kau surang. Paralu lo batu cincin pado anak. Oi, Piak, maluluk-luluk manga ko ko? Bantuak baruak kailangan paraweh nampak den mah. Jan Ebek, Mak, Jan Ebek. Iyo, manga Jan Ebek tu, nyo pangan kau di Jan Ebek. Jan Ebek, Mak. Kau Jan Ebek ka Jan Ebek jo, nyo pangan kau Jan Ebek tu. Jan Ebek, Mak. Mak, amak, amak, onde amak. Sabanta ko den bacakak jo Jan Ebek, Mak. Nyo lah mangijo aden, Mak. Katonyo bujang, tapi ruponyo lah punyo bini, Mak. Mak, amak, amak, onde amak. Sakik hati den dek mandanga katonyo, Mak. Nyo lah maajak putuih, Mak. Dek nyo takuik katahuan samo bininyo, Mak. Mak, ibo bana ati den ai, Mak. Oh, masalah lepiu nan kau luluangan. Atau lamah nan nak Mak kini tu, awak ancak cari nan lain nak. Tapi jan ambuak nak. Bak papatah abak kau mah, ilang bulan, matoari ganti e. Kok ilang lo matoari, Mak? Ah, tu yo lah ilang aka Mak mah nak. So bata-bata lo, gai. Yo jan lah bapisah jo inyo lo ko manangih, antok lah lai. Bukan perpisahan nan manyakiti den ai, tapi caronyo nan dalam, Mak. Den ai nyo campakkan, den ai nyo putuihkan, sasudah paruik den nyo buek bangkak. Waden lah hamil, Mak, waden lah buntiang, Mak, carianlah abak untuak pajako, Mak. Jan sampai maledak paruik den nan bangkak, beko amak malu di urang banyak. Mak, iyo juo kato amak, laki-laki kini banyak nan bautak, Mak. Kini waden baru sadar, Mak, dek talampau harok bana den nan rancak. Mak, maafkanlah den ai, Mak. Den nak, ah, karajo ko ko, Piak, mambuek malu se. Yo, den ndak sangajo doh, Mak. Ndak tantu di den doh. Pailah ko kecekan ka abak ko, pailah. Beko den kanai berang di inyo ko. Pailah ko ka sinan lai. Den bae ko jo kaki ko, ah. Mak. Abah. Oh, tu putiah tu nak abah lah lo doh, si manjo lah lo. Putiah lah putiah balam lo nak. Di apo anak? Duduak siko ko abah. Siko lah duduak ko abah. Ngapo nak anak di amak? Hmm? Ngapo? Ha? Hoi, Piak. Buat apo lai kau tadi, ah? Hah? Abak, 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 onde abak. Sabanta ko den bacakak jo Jan Ebek, Bak. Nyo lah mangijo waden, Bak. Katonyo bujang, tapi ruponyo lah punyo bini, Bak. Bak, abak, abak, onde abak. Sakik hati den dek mandanga katonyo, Bak. Nyo lah maajak putuih, Bak. Dek nyo takuik katahuan samo bininyo, Bak. Bak, ibo bana ati den ai, Bak. Ah, nak ko takuik jo Jan Ebek tu, pisah. Biar ako putuih-putuih ko, ka carai-carai lah kau jo inyo. Abih suak, abak baok kawan abak siko suak, yo. Jan cameh lah nak. Oh, tak putiah tu, ne balam lah nak. Abih suak kawan abak ancak-ancak urang, ganteng-ganteng urang. Ha, yo. Ya, ado cukuik macam-macamnyo. Ado yang bakarajo masin bajak, ha, ado tukang sentrum. hamil kau? Iyo, Bak. Buntiang kau teh? Iyo lo liak. Abang, ni apo, Bang? Bang. Adiai. Abang. Adiai. Abang, ni apo, Bang?